Maka saya ulangi, dan ini sudah beberapa kali saya ingatkan, sepanjang sejarah Islam, sepanjang sejarah ilmu fikih, gohlom na ulama mazhab, ulama yang betul-betul ulama, bukan ulama yang diulamakan, tapi jih 30 hana geuhafai. Hanya modal imamah sorban ateueh ulée. Geutanyoe ureuëng mukmin hai Teungku kan mandum na beuet, mandum jibeuet huköm nyang hana teuoh lam pukoe mai, huköm hana teuoh. Huköm hana teuoh lam pukoe mai beda ku. Yang pertama ada pelecehan terhadap sahabat Jabir bin Abdullah. Ya, dan dia harus bertobat dan mengumumkan taubatnya di hadapan khalayak ramai dan di media karena video ini telah tersebar ke seluruh masyarakat atau kebanyakan masyarakat yang ada di Aceh. Karena Allah berfirman, "Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika yatubullahu alaihim." Kecuali orang-orang yang bertobat, kemudian memperbaiki kesalahannya dan menjelaskan kesalahannya. Tidak cukup dia menyatakan, "Saya udah bertobat." Dia harus klarifikasi dan dia harus jelaskan. Bèk na peurunoe lôn, runoe boh hana tameuék. Tameuék boh kupeugah nyang kupeugah. Jadi kan, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Pat teuma nyan, pat teuma, pat teuma. Pat teuma nyan, bèk peugah kèe ju kubeue, kèe na kubeue sit kupeugah ju. Karena Nabi menyatakan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakun khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaknya dia mengucapkan kebaikan atau diam. Kupeugah Nabi Muhammad, sabda kut. "Wailul liman la ya'lamu, wa wailul liman alima, tsumma la ya'malu." Putra nyang arti kheun ko. Mandua boh titôl Abu Lahab meurumpok nyang kupeugah aju, titôl Abu Lahab mandua boh. Cilaka mandua boh nyang kupeugah aju. Tapi yang sedang kita permasalahkan adalah sebagian mereka memvonis salat tarawih 11 rakaat nyan bid'ah, nyan aba droe nyang bid'ah. Ini adalah sebuah kekeliruan yang fatal yang taubatnya harus dia umumkan di hadapan kaum muslimin. Ureuëng mukmin peuturot hawa nafsu sama lagée binatang, malah leubeh daripada binatang lom nyang ureuëng mukmin peuturot hawa nafsu. Nyoe beu-beu ju bangai tulawa. Bék le pajoh tareuem geutanyoe, mita pajoh tareuem beunak teh. Han kupeuleueh angén, bina bisoe kudok mandum.